j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo et un nouveau crash test. Je sais que كاين بكم بزاف عندنا هاد الساعه فيديو من نهار صراحه بديت لا série تاع les crash tests, je n'ai eu que de bons retours ou que des avis positifs alhamdoulilah. Donc voilà, aujourd'hui je vous retrouve pour un crash test. هاد المره عاوتاني pour une marque qui est pas du tout chère اللي كاين هنايا في المغرب, c'est la marque Bébé Cosmétique. Alors le magasin Bébé Cosmétique حل هنايا sur Fès, وداك النهار مشيت نضرب دويره وجاتني فكره قلت علاش ما ناخذش دي بتي تروك pour leur faire un petit crash test هنايا sur la chaîne YouTube. Bébé Cosmétique c'est واحد لا مارك اللي كنعرفوا عليها بزاف, mais انا صراحه ما عمري تيستيت quelques produits, vraiment تيستيت غير واحد لو فيكساتور à sourcils, واحد لو جيل à sourcils, mais c'est tout ce que j'ai pu tester من la marque Bébé Cosmétique. قلت vu que يلا غادي نكتشف هاد لا مارك هادي, فعلاش ما نديروش هنايا crash test ensemble ونشوفوا كيفاش غتكون هاد لا مارك ايتو, واش زوينه واش خايبه واش تستاهل او ما تستاهلش. Mais bon, voilà, ça peut être très intéressant. Il a comme le concept, n'hésitez pas à continuer à la vidéo et de me laisser un petit pouce bleu باش تشجعوني في اللي كندير وتابوناو على القناه الا مازال ما تابونيتوش. Du coup voilà, ندوزو دابا le crash test. Alors avant de commencer le make-up انا ولات عندي une nouvelle routine, فوليت ديما قبل ما ندير لا باس الماكياج ايتو كندير de l'eau de rose وكنستعمل هذا ديال هالا ناتشورال تريزرز. راه ديجا هضرت لكم عليه في القناه. بون نبدا دابا لو ميك اب. انا جو بونس الا كتبعوا انستغرام الا كتبعوا لي ستوري ولي فيديو اللي كندير لكم هنايا كتعرفوا بلي في ليتي جو نابليك با دو باز, كندير ما كريم هيدراتونت ما كندير الماورد وكندوز نيشان للهايلايت او لو فونتان او لا بيبي كريم او لا. دونك بور سو كراش تيست اول حاجه غادي نبدا بها هي ليكويد هايلايتر لا دايموند كريم دو شي بيبي كوزميتيك اللي فاش جي سواتشي ان ماغازان, مي لي فريمون زوينه بزاف. سي ان هايلايتر ليكيد كريم ان بو. دوكو فوالا غادي نجي نحطو فوق لي زون اللي جو فو هايلايتي ويبان داك الهايلايت هكا ناتشورال. غادي نجي ندير ان بو هكا فوق يديا الا بغا يخرج هادشي. فوالا جوست ان بو. سي بحال ديك لا ستروب كريم ديال ماك. فوالا غادي نجي نحطها فوق البلايص اللي بغيتو ما يجيوش مات, بغيتو يجي فيهم اللمعه. دابا غندوزو لو fond et le fond de teint اللي خديت هو لو فون دو تان ليكيد HD من توجور بيبي كوزميتيك بيان سور en teinte c'est quoi comme teinte هادي teinte D04 اللي c'est un tout petit peu plus foncé, vraiment réchoui à la macarnation parce que فاش غتكونوا كتشوفوا هاد لا فيديو غادي نكون في البحر وغادي نتشمش, وهادي فريمون خديتها بور ليتي. داكشي علاش كيوالو ان فيديو يبان لكم شويه ان بو بلو فونسي كو ما بو. دونك انا مي فونتاج جو لي اوتيليز افيك ان بانسو, دونك غادي نجي نديرو هنا. وي هادشي كيهبط الماء الزيت كتهبط وي هادشي عرفتوا واش كيبان لكم ولا لا؟ ويلي انا غندير لكم ان زوم باش تشوفوه. هانتوما شفتوا كيهبط الزيت من الفونتان. وي ليش هادشي من غير كو كوم سا الصراحه ça me donne pas du tout envie de le mettre sur mon visage. Mais la vérité واخا راني حركتو avant. بون واش كندير نخدمكم غادي نجي نحطو. نتوما كيما كيتبان لكم راه il est légèrement plus foncé que ma peau, mais غير باسكو غادي نتشمش و كتبغى غايطه tout simplement. بصراحه مزيان. Le fond de teint il s'estompe très mal au pinceau, mais je sais pas à la caméra, mais il ne s'estompe pas du tout au pinceau, donc je suis obligée de prendre ma Real Techniques et de tapoter بحال هكا. انا سيري سولوني pour les boucles, je sais elles sont magnifiques. خديتهم من مون بيكيني, غادي نخلي لكم le site en barre d'infos. كيديروا des accessoires واعرين et pas cher, vraiment داكشي زوين. ضربتو هنايا باش ما تكونش ديك لا ديماركاسيون. صراحه il est bien. La couvrance n'est pas optimale, elle est légère, c'est bien, il est HD, il laisse transparaître la peau un peu. Il est glowy, il n'est pas mat, donc on va voir qu'elle c'est dû à la base des darks, je sais pas. Mais ça il est bien. Je vois comment il va tenir la journée, mais pour l'instant, le wessa khakhlani bdak ziyoutat li khorjou minno. Mais sinon d'abord c'est bien, ça passe. دابا غندوزو لانتيسيرم. الانتيسيرم اللي خديت هو هذا. Il est doré كيشبه بزاف هذاك تاع Yves Saint Laurent en teinte 01 وسميتو le concealer illuminateur. Donc voilà, j'espère la teinte تكون هي مزيانه. المهم il se présente comme ça, fait un petit pinceau. Bon, je peux déjà vous dire que je déteste. Ben هذه c'est la teinte la plus claire. شوفوا, il est rosé et il s'oxyde.
Donc pour appeler ça un anti-cerne, c'est pas un anti-cerne parce que il est très léger, donc je suis sûre qu'il ne va absolument rien couvrir. Ou illuminateur, pas du tout, parce que la teinte n'est pas du tout illuminatrice, elle est très mat, elle s'oxyde ou qu'est-ce qu'il est foncé. نخليكم نتوما تقولوا en commentaire واش بان لكم بلي مون تاي illuminé واش بان لكم بلي لي سيرن ديالي تخباو. انا جو نتروف با. Après نتوما قولوا لي كيفاش كيبان لكم او هكا اون فيديو، مي انا صراحه جو نيم با دو تو، سي ان غرو فلوب، زعما الصراحه خايب بزاف ما نصحكم بك عليه. Et là-bas on va poudrer le teint. La poudre que j'ai pris hier, malheureusement je n'ai pas trouvé de poudre translucide matante. Une poudre translucide عادية بيضة ما تتبانش، لقيت غير les colorés ou les colorés ما نصحكمش بهم علاش parce qu'ils ternissent beaucoup le teint. Donc j'ai pris هادي, c'est un genre de fond de teint poudre compact. هاد اللون c'était la plus claire وعاوتاني. Ils ont un sérieux problème de teinte PB Cosmétiques و essence صلحتها. كتجي مع la petite houppette مع المرايا. Et هادي c'est la teinte. Bon il y a pas de teinte. Ou là c'est la teinte FDP1 mais après je sais pas. هذا زوينه بلي بودر كومباكت بحال هكا بور الناس اللي كيعجز عليهم لا كوفرونس. Elle rajoute de la couvrance. Donc خذوا في لا teinte ديال وجهكم ولا un peu plus clair pour éclaircir un peu ou نقولوا illuminer ماشي éclaircir, pour illuminer, ou ça rajoute une couche de couvrance. Le votre fond de teint il كان pas trop couvrant بحال دابا نتوما شفتوا, ça va rajouter un peu de couvrance. وصراحه هاد لا بودر عجبتني بزاف, elle est très très bien. Et elle est très très fine, elle affine le grain de peau. Ouais, m'a dit top. غطات شويه على لو فلوب ديال l'anti cerne qui n'est pas un anti cerne pour moi, mais elle dit elle est top. Par contre le fond de teint ما كيغطيش كاع لي بور, مي كاع عرفتو مي بور كي باقيين تيبانو. انا جو اسي دو فير ان زوم باش تشوفوا واش كيبانوا لكم مي بور. نتوما شفتو لي بور. D'abord on passe au bronzer, mon étape préférée qui est réchauffe le teint كنبقاوش نبانو هكا بالوت. Donc عاوتاني ان بروبليم دو تانت. خديت هاد لو جو سي بيبي كي والو غيشوفوا هاد لا فيديو ما غاديش يبان كاع باقي يحملوني, مي بون انا شوي لا بور فو دوني مون افي سانسير, ماشي نقول لكم شي حاجه زوينه وهي راه خايبه. دونك جو فو مونطري هذا هو لو برونزر اللي خديت. À la caméra تيبان لكم مزيان, sauf que هو احمر un peu, il est orangé, ce n'est pas un bronzer pour faire du contouring. Malheureusement donc marqué un bronzer froid, il n'y a que des bronzers chauds. Voilà, donc on peut les utiliser juste comme poudre de soleil, juste pour réchauffer, mais pas pour faire du contouring. Donc voilà, je vais utiliser ça avec mon pinceau بحال هكا biseauté كبير. Non le chien. La pigmentation مزيانة, il s'applique très bien, il s'estompe très bien. La couleur اللي ما زويناش, la couleur حمراء. وهادي عاوتاني c'est la couleur la plus claire. ديما vu que je suis très claire de peau, كناخد la plus claire. Genre il s'agit. Bon, ça passe, c'est pas catastrophique. Mais pour une marque بحال هكا, il faut avoir plusieurs teintes باش كل واحد يلقى داكشي اللي يبغى. Bon. On passe à autre chose. D'abord on va passer au blush, et le blush que j'ai pris Wahada, c'est le blush orange de chez PB toujours. Hop, là la couleur, c'est une très très jolie couleur pêche. Donc voilà, la Kedji m'a son pinceau, mais là comme ça fournit dis-moi je préfère utiliser mes propres pinceaux. J'aurais aimé qu'on me la échouer. Le blush j'aime bien. Le blush c'est une jolie couleur qui s'estompe très rapidement, très très vite, très très facilement. Pour le prix واخا هذا شي 50 درهم ولا شي حاجه بحال هكا كيجي مع البانسو ديالو. صراحه هذا j'aime bien. Pour les gens qui ont un budget assez limité, vous pouvez vous tourner vers lui parce que c'est une jolie couleur. Normalement l'étape اللي خاصها تجيب دابا هي l'étape ديال الهايلايت, ولكن بيبي ما عندهمش هايلايتر. Et donc des highlighters que liquide. Voilà, j'aime pas utiliser du liquide sur du poudré, sur un teint déjà poudré. وما ننصحكمش كاع باتاتا بهادشي parce que sinon ça va faire cakey ou ça va pas du tout s'estomper فوق la poudre. Bébé s'il vous plaît, خرجوا un highlighter poudre. Donc d'abord on va donner les sourcils, et pour les sourcils on a le petit kit هذا qui vient avec un gel crème et deux pinceaux. Donc voilà, on va نحلوه ensemble شوفوا هادشي كيفاش داير. Alors le produit كيفاش كيجي avec le petit pinceau biseauté وواحد اخر. انا j'ai pris la teinte la plus claire parce que الا كتبعوا عاوتاني mes vidéos que ça faut oublier انا في mes sourcils ما كنديرش la même couleur. كندير la couleur la plus claire باش يقرب شويه لشعري parce que انا j'ai les cheveux assez clairs شويه. كيبانوا لكم ليمونيين على فيديو mais c'est pas le cas en réalité. Et voilà, ما كنبغيش يجيو بولد, كنبغيهم يجيو خفاف. داكشي علاش كناخذ ديما اون تان تري تري كلير. دونك غادي نجي نحط هادشي هنا.
الا بغا يتحل بيان سور والا بغا يخرج فوالا نديرو غير شويه بدا لا كولور بانت زوينه. بون بسم الله. كتبان لكم شي حاجه نتوما؟ ستوب جيم با بلا ما نكمل لي سورس نخليهم بحال هكا جو نيم با. الشميشه دابا نولي نبان لكم مزيان. حيدات لي جب علينا من هنا نمسحو هادشي صافي. لي سورسيل اون بيان كوم سا خليهم هكا اللهم هكا ولا داكشي اللي كنا نديرو. بون راكم فهمتوها. لي سورسيل نو كومنت. غادي نجي دابا نخدم لي زيو اي بور لي زيو مالوغوزمون ما عاوتاني ما عندهمش دي باليت عندهم كو دي فار مونو دوكو vous êtes obligé d'acheter les fars mono بحال هكا عندك ça a composé votre palette. دوكو انا j'en ai pris 3. j'ai pris هذا j'ai pris un là j'ai pris que 2 de fard mono بحال هكا. j'ai pris هذا j'ai pris un prune ou j'ai pris attendez voilà j'ai pris des pigments بحال هكا pour faire un peu de peps sur les yeux. J'ai pris des pigments haka dorés pour créer un petit look haka simple, naturel ou frais. Donc غادي نحلو ensemble هاد le fard. صراحة c'est pas du tout pratique d'avoir des fards بحال هكا زعما la vérité. Je vais prendre un pinceau بحال هكا un peu boule pour prendre le marron ديالي et creuser bien la paupière. La couleur ديالو واعرة, il est pigmenté, il s'estompe très facilement, mais qui déchire les paquets. Ça m'est déjà arrivé d'avoir des fards MAC ou des chi qui font les paquets sur les yeux. Mais هذا صراحة il est bien, il est pas cher, il est bien ou pigmenté qui تخدم مزيان. غير malheureusement c'est en mono. Qui m'a dit comme c'est pas la chose la plus pratique qui soit d'avoir des fards هكاك بزاف en mono. Mais صراحة زوين. Voilà. C'est estompé. D'abord vraiment ما غاديش نصدع راسي. Je vais le rajouter هنايا غاتي l'inférieur وغادي نزيد داك الدوري اللي وريتكم après هنايا في الوسط تاع ma paupière. Bon, je vais prendre un pinceau plat بحال هكا وغادي نجي نفزقو بلو فيكس اتوني ديال بيبي. وغادي نجي ناخذ مي بيغمون جولي. ناخذ لو بانسو اللي درت به المارون بلا ما نعاود ناخذ لو مارون وغادي نجي نستومبي بحال هكا لي بور باش ندمج ويجي داكشي اوموجين. هذا هو لو لوك استومبي تاع العينين. دابا ندوزو لما بارتي ما دوزيام بارتي بريفيري اللي هو لو ماسكارا. جي هاد دو لو تيستي و جي هاد دو سافوار سكيل فو. ريسامون درت لكم دو ديكوفيرت دو ماسكارا اللي هما واعرين مطبقين با شير احسن من لو بيتر دالساكس احسن من لو ايف سان لوران احسن من لو باد غالبان و سيتي لو بانوراميك لاشز دو جولدن روز اي لو شنو سميتو دالا لو يو بيتر ورك فوليوم ديال ايسونس. هادو واعرين. دونك فوالا جيسبر هذا فريمون يكون واعر تكون عندنا اون بيل كوليكسيون دو ماسكارا با شير اللي متوفرين هنايا في المغرب زعما سي فريمون فيرتي. ديجا لو باكاجين ها هو هذا كيفاش جاي اللي لي مات. لا بروس ديالو كتبان صراحه مزيونه. سي بارتي on va tester هادشي ensemble. باش كيبان لكم شي فرق ما بين العين ما مصايباش والعين مصايبه. rien nada. Ah bébé, mais qu'est-ce que vous nous faites? Je suis déçue. Sarah, je suis déçue. Je suis vraiment désolée PB Cosmétiques si vous regardez la vidéo. C'est une catastrophe. Oui, les هادشي كي درت حتى حاجه. ها اللي مصايبه اللي ما مصايباش. واش كتشوفوا العرض الله الا ما كتشوفوش واش كتشوفوا شي فرق. Je suis déçue. La vérité, je suis déçue. المهم نديرو العين الاخرى باش نتسماو حتى هي درناها. دابا لاست ستيب صراحه شي ديغوتي والله الا شي ديغوتي مي بون نكملو لا فيديو. لي ليفر الوغ جي ديجا الوغ بعدا شنو خديت ان روج ا ليفر ريزان مات خديت ان ليكيد مات خديت ان غلوس. روج ا ليفر ريزان مات جو لي ديجا تيستي وريتو لكم سور انستغرام واعر بزاف. ها هي لا كولور ديالو
هذا واعر بزاف. سي ان روج à lèvres liquide, c'est un rouge à lèvres en raisin mat où la référence ديالو هي RLM 89. Donc je me vois plus avec du gloss, du coup on va tester هذا وهذا ان شاء الله سنوريه لكم sur Instagram ونهضر لكم عليه. داكشي علاش ضروري تبعوني sur Instagram, ها هو لو كونت صافي جوست لا. تبعوني. Donc voilà, appliquez le gloss ديال البيبي. Il est pas coloré, il fait les paillettes. Ou d'abord pour finir, fixateur. Donc نركرش نيت اولا لابسات الريحة بحال ريحة الخل. ناري. Bon, verdict على la marque PB Cosmetics. J'ai pas envie d'être méchante صراحة, mais المهم بعدا ديجا قولوا لي لولو كيفاش جاكم en commentaire, قولوا لي كيفاش جاكم les produits, اشنا هو الرأي ديالكم là la vidéo. Ou Anna, la vérité, je vais être honnête et sincère avec vous, ce n'est pas une vidéo sponsorisée. PB Cosmetics, ils m'ont offert les produits. Je me suis dit le magasin, mais je suis vraiment désolée, mais c'est une grande catastrophe. زعما انايا من ديت راسي ما بقيتش غادي نعاود نجرب لي برودوي ديالهم, ما غاديش من غير الا فريمون كتجي برودوي عليه ضجه كبيره واللي كلشي كيقول عليه واعر. ديك الساعه وي بوتيتر, مي انا من ديت راسي نمشي للمغازان نشري شي حاجه ما غاديش نمشي, باسكو كاينين بزاف ديال لي مارك اخرين اللي هما زوينين بحال ميك اب ريفولوشن, بحال بيس, بحال شي با موا جولدن روز, ايسانس, كاتريس, كاع لي مارك هادو كي سون با شير لي سي لا ميم غام en fait, واللي عندهم دي برودوي مي مطرقين مي فريمون واعرين. ميك اب ريفولوشن لي بالي ديالهم, لي زونتي سيرن, لو فونتان ديالهم, لو كونسيلر ديفاين لا يعلى عليه, جولدن روز, لي روج à lèvres, le mascara, tout en fait, essence la même chose. Donc voilà, c'est vraiment dommage. Vous trouvez de la qualité aussi merdique. Anna Sarha, je ne vous conseille absolument pas la marque, à part le fond de teint qui est chouïa, mais qui m'a cliqué comme ratia, mes pores il les a pas cachés. Donc voilà, peut-être mais je ne pense pas, honnêtement je ne pense pas. Je n'ai le gloss, c'est un gloss quoi, dit qui bien coloré par exemple. Par exemple, je l'ai pris à la SS, il est pêche, effet désirisé, mais il n'est pas du tout coloré. Du macatoufou, il est transparent, qui bien fumé bien en fait. Je n'ai fixateur Khanez. Le mascara, c'est pas un mascara en fait. Restez juste les comme vous aussi le savez. Sauf que j'ai pas envie d'être méchante ou j'ai pas envie de casser la marque, mais Anna, je vous donne mon avis sincère, honnête, qui même fois qu'elle comme الحاجه زوينه على الحاجه aussi راه خايبه. je suis dégoûtée. شنو عاوتاني اللي زوين لو فار تاع العينين ils sont top صراحه, ils sont top. Ça fait tester les vernis تاع تقشروا. n'achetez pas du tout les vernis PB Cosmetics parce que في نهار en fait يلا نشوف يلا نمشي ندير حاجه بدا كيتقشر. donc non, produits ديال Golden Rose ils sont à 20 dirhams, ils sont géniaux. شنو عاوتاني je sais pas, la poudre c'est le top du top, c'est vraiment mon produit préféré من هاد الأول هذا كامل اللي فريمون يستحق انكم تمشيو تشريوه. مي سينو ابار سا يا ريان. كان هذا هو لافي ديالي على لا مارك PB Cosmetics. Je m'attendais pas à ce que je fasse une revue aussi négative que ça. Sarah, je m'attendais à mieux. Je voulais vraiment vous faire découvrir un bon plan. C'est un start qui vous fait découvrir quelque chose qu'il ne faut absolument pas prendre. Je ne vous conseille pas du tout la marque. Anna, je le dis, je le redis. Anna, pour moi, la qualité est très moyenne. Très moyenne pour le prix. C'est assez... Essence c'est beaucoup moins cher ou la qualité est beaucoup plus. Donc... I'm sorry PB Cosmetics, dans mon avis je suis vraiment désolée, mais bon c'est mon travail, je fais ça avant tout pour les abonnés, pas pour la marque. Donc voilà, j'espère que la vidéo que je vais quand même si c'est un big flop. Je vous fais des énormes bisous, on se retrouve très prochainement pour une nouvelle vidéo Inch'Allah sur la chaîne. Au premier je vais essayer d'être beaucoup plus active sur la chaîne Aoutani. Et bien sûr maintenant je serai les pouces bleus d'Elcom, il a besoin encore plus de crash tests, encore plus de vidéos sur la chaîne. Abonnez-vous, je vous fais des bisous, bye.